Abantu abadala, ndicela ukunivisa inkqubo eyenziwe nguDr Nokuzola Mndende yange-18 kaJulayi 2018. Nakube nimamele nindixelele into yokokuba nivani, kanti nani bantu abatsha ndiyanicela mamelani ezi zinto ezifuna nguDr Nokuzola Mndende. Ndiyishicilele nje le nkqubo yinto yokokuba ndimane ukumgxeka ixesha elide, kodwa ndafumaniseka into yokokuba endaweni yokuba abantu bandimamele basuke abantu bazonde mna bathi ndiyamzonda. Ndicinga fana uba nanjengembongi kule ndlu kaXhosa ndicinga fana into yokokuba luxanduva lam njengembongi ukumamela izinto, ndincome kwezo ndizibona zintle, ndibuye ndigxeke kwezo ndizibona zingalunganga zithethwayo okanye zenziwayo. Ndifuna ukukumamelisa isicatshulwa sezwi likaDr Nokuzola Mndende ebhekisa kubantu abatsha. Undothusa xa esithi athi umakhulu awugqibe aphinde athi ke ngoku umntana yena angene esithi hayi makhulu le nto ayenziwa kanje. Umbuzo wam, eneneni kanti imveli ayingomntu omdala ofundisa umntana? Xa umsasazi ke ngoku efaka umoya wento kokuba umntu omdala makaphikiswe ngumntwana, andithi umntwana akamelanga kumphikisa umntu omdala. Thina ngohlobo esikhule ngalo kudala sikhule ngohlobo lento kokuba ukuba umntu omdala uthetha into uyaqonda uba wena mntana awuyiqondi, endaweni yokumphikisa uyathula uye komnye umntu omdala uyobuza uthi utata ubani uthi okanye umama ubani uthi ingaba kunjalo na. Aske loo mntu mdala ke ngoku wesibini uya kuye ayilungise loo nto leyo, athi ihamba ngohlobo nohlobo, kodwa ungumntana awunalo ilungelo lento yokuba ujamelane nomntu omdala uphikisana kunye naye. Ndicinga fanuba uba sithetha ngemveli, sibuyisela abantu kwimveli, simele sikhuthaza abantu abadala bayeke ukuchatha abantwana. Lo gama simele ukukhuthaza abantwana ukuba bayeke ukuphikisana nabantu abadala, kuba ekugqibeleni kunyanzelekile khona lo mntu kufuneka egqibele ukuthetha, and kufuneka ekhona lo mntu kuzawucaca into yoba nguye omdala, omnye acace ukuba nguye omncinci. Asobe nikhale nina nithi babengasixeleli omakhulu, babengasixeleli otatomkhulu, okhokho bethu babengasixeleli. Siyanixelela sithi yenzani uphando, nilenze from an inside perspective, niyekuxelela ngento yangaphandle. Kaloku mna ndingutishala, kwakuthiwa you start from the known to the unknown. Qala kuluyaziyo uye kulungayaziyo. Yabona ke nina ke ingxaki yenu, you start from the unknown, niqala kweningayaziyo, you start from indlela endingayaziyo, nizitolika izinto zenu ngenye indlela. Abantu abatsha ndiyanitshalenja ngoku, kunjalo nje ngoku ndiyanitshalenja ngoku, ii-workshops zizaba khona kwezi ndawo. Ndifuna la intergeneration gap, sihlale phantsi ngabantu abadala sithi inje uthi wena mntu omtsha gogo makhulu uyayiphazama inje. Ndicela nindimamelisisise kakuhle kule ndawo athi uDr Nokuzola Mndende kuyo wonke umntu kudala wayesenda, kwaye uhlobo ayibeka ngalo uyayibethelela. Ayikokulahlekisa abantwana na oko, ayikokulahlekisa isizwe na eso oko. Andazi nje, ndiyazibuzela nje ingaba ngenene wonke umntu kudala wayesenda? Umsisazi ndicinga fanuba ubelenza uphando ezinezinto eziphathekayo kubaphulaphuli. Umhlobo wenene una-5 miliyoni yabaphulaphuli, kanti uDr Nokuzola Mndende ndimgqibele ngo-2016 ena-700,000 yabaphulaphuli kwinkqubo yakhe. Inoba ke ngoku sele ngaphaya kwemiliyoni. Ithetha ukuthi loo nto leyo ke ngoku abaphulaphula abangaphaya kwemiliyoni bedibane nabantu abatsha abathi uphikisa kubo
bamamele yena esithi kudala wonke umuntu wayesenda. Ndifuna ke ngoku kule nto ndithi ke ngoku ndinika i-homework, nika i-homework kubantu abatsha. Ngoku umuntu ongutata uxanduva lakhe lupha ebuhlanti, umuntu ongumama uxanduva lakhe lupha endlini. Sawupheka ke umngqusho okanye sipheke inkobe okanye sipheke ntontoni, yonke loo nto iphekwayo. Utata ujongene nengabi pha. Ngoku xa ijongene nengabi utata, ngoku kuthi ke ngoku xa ebhubhile kuthiwe ke hayi ke uyakhashwa, uyazilela, uyabuyiswa. Kuthiwe uNokuzola kuba lo uNokuzola yena wendele emanantsini. Ngoku xa endele emanantsini kuthiwe yena uphiwa inkobe kuba idyuthi yakhe. Kaloku bekusithiwa kudala ingcwaba lomntu obhinqileyo lisemendweni. Wonke umuntu obesenda bingeyiyo le nto yangoku, wonke umuntu obesenda